A ma kēia wahi o ka moʻolelo e oʻu mau hoa makamaka, e hoʻi kākou i ka mana ma ke aloha ʻāina. E nānā i kēia huakaʻi ʻimi uhu a ko kāua kupua o ke kualono o Haleakalā. Pukana ʻelima, Moʻolelo hoʻonaue puʻuwai no Kamakamahiʻai, kahi a paʻi ʻole o ka ikaika o ke kai huki heʻe nehu o Kahului. Lā 18 o Kekemapa, makahiki 19 me ʻeiwa, ma ka nūpepa Ke Aloha ʻAina. A laila, pane hou maila kahi aikāne. Alia hoʻi hā ʻoe e hele aku e aikāne, e hoʻihoʻi aʻe au i kuʻu kō a waiho aku i ka hale, a laila hoʻi mai au loaʻa ʻoe, uhaele pū aku hoʻi kāua. Pane akula kēia. E hoʻihoʻi hā ʻoe i kāu kō, e wiki naʻe ʻoe, mai ʻapa wale aku ʻoe, ʻoiai he huakaʻi ʻimi loaʻa kaʻu. ʻO ia, e wiki ʻoe. Ke holo lā ua wahi keiki nei a hiki i ka hale, waiho i ke kō āna, ʻo ka huli aʻela nō ia a holo maila a loaʻa kahi hoʻokalakupua o ka wao kele. A ʻo ko lāua nei iho akula nō ia no kai o kahakai. ʻO ia hele nō lāua nei a hiki ma kekahi lae kahakai, ia wā ʻōlelo aku ai kahi moʻopuna a Pūkī i kona kōkoʻolua. I ʻūnoho aku auaneʻi kāua a ʻike ʻoe ua make au, a kiola ʻia kuʻu wahi kino nei i loko o ka lua ʻōlohe, a laila e kali ʻoe i ka wā kūpono, kiʻi aʻe ʻoe iaʻu. A ke loaʻa kuʻu kino ʻeā, kauō hoʻomanawanui nō hoʻi ʻoe iaʻu a kiola i loko o ke kai. Ke pā kā hoʻi kuʻu heana i kai, ʻo koʻu ola nō ia. Akā hoʻi, i maikaʻi wale nō hoʻi nā mea a pau e hālāwai mai ana me kāua, ʻaʻole hoʻi he ʻōlelo ʻana o ia. ʻAe maila kahi kōkoʻolua me ka ʻōlelo ʻana mai. E ʻūnoho aku kāua a i ulia ʻiʻo mai ka pōʻino ma luna ou, e like me kāu i hoʻohāʻupu wale maila nō, a laila, naʻu e hoʻokō i kāu kauoha maila. Iā lāua nei nō e ʻūnoho ana, ʻike akula lāua i ka hoʻi ʻana mai o kekahi waʻa lawaiʻa. A laila, nīnau akula kekahi keiki noho kualono i ke kōkoʻolua. ʻO wai aʻela kēia waʻa lawaiʻa e hoʻi mai nei? Pane maila kahi keiki kamaʻāina. ʻO Lokoʻino aku kēnā e hoʻi maila, ʻo kahi aliʻi o mākou nei. Ua hele a komo ka waʻa, he aha lā ka iʻa, He uhu paha, he aku paha, he ʻulaʻula paha, he uku paha, he aha lā ka iʻa? Pane akula kahi ʻeu hoʻokalakupua o luna o Haleakalā. He uhu ka iʻa, ke ʻoi nei nā niho ke au i luna o ke ōlewa, lewa ka malama, he mahina kaʻi kēia o ka uhu ʻula. Kāpaʻi wale mai ka uhu ʻeleʻele. Pehea i maopopo ai iā ʻoe he uhu ka iʻa o kēlā waʻa e hoʻi maila, ʻoiai ʻaʻohe kāua e lihi launa aku nei i ka waʻa? Eia nō kāua i kaha maloʻo nei, aia ka waʻa i ka lewa e hele mai ana, eia kā ua ʻike aku nei ʻoe he uhu ka iʻa. ʻŌlelo akula ua wahi ʻeu nei iā kāua. He mea ʻike wale ʻia nō ia e ka poʻe maʻa i ka nānā ʻana i nā ao ʻōpua o ka lani. Aia nō hoʻi ke ao ʻōpua i kau mai i luna o Haleakalā, Ke alala mai nā niho o ka lā, he uhu ia iʻa. ʻAuhea ʻoe, e noho ʻoe ma ʻaneʻi e hele au i iʻa naʻu. A laila pane maila ke kōkoʻolua. Mai hele ʻoe o make mai auaneʻi ʻoe iā Lokoʻino, he keu kēlā o ke aliʻi ʻino, he huhū, mākūkō aʻe a he inaina he lai paʻa maoli. E aho kekahi mau aliʻi iho o mākou, eia naʻe, ʻaʻole i pae mai ko lāua waʻa, E noho mai kāua e pae mai lāua a laila, iā lāua kāua e hele aku ai e noi i wahi iʻa. ʻAʻole ʻo ia nei i hoʻolohe aku i ke kāua mai a kahi keiki kamaʻāina. ʻO kā ia nei kū aʻela nō ia, iho ana a hōʻea i kahakai, ua kau maila ka waʻa lawaiʻa o Lokoʻino i ke one. ʻIke akula ua wahi moʻopuna hoʻokalakupua nei a Pūkī i ka lele ʻana mai o kēia kanaka mai luna mai o ka waʻa, a holo akula ma kaha one, maopopo ihola iā ia. ʻO ke aliʻi lā nona ka waʻa, ʻo ia hoʻi ʻo Lokoʻino. Hoʻomau akula nō kēia i ka hele ʻana a kokoke kēia o ka waʻa e waiho ana. Koʻokoʻo aʻela kēia i kona mau lima me kēlā me kēia ʻaoʻao o ka pūhaka, moe kahi kino pananā iki o ia nei i mua. Hoʻokīkaha kahi poʻohiwi ʻākau ona, a ʻo kona hāpai aʻela nō ia kēia. A pau ka hau kololi o kula, moe ke hau, malino ke kai, pupuhi kūkuli mōakāka o lalo, māʻalo ka uhu i ka hohonu. E Lokoʻino, lokomaikaʻi ē, naʻu kahi uʻu na kōā uka. Ua lohe paha mai ʻo Lokoʻino kai nei noi ʻana i ka uhu? ʻAʻole paha. ʻAʻole anei nānā i kona lohe a lohe ʻole ʻana mai paha. Hoʻomau akula nō kēia i ka hele ʻana. ʻO kānaka naʻe o ke aliʻi e mui ana ma kahi o ka waʻa, ʻo lākou kai lohe mai kai nei noi ʻana aku i ka uhu nāna ma ka paha. A ʻōlelo aʻela kekahi o lākou, He keu kā hoʻi ka leʻaleʻa o ke olioli ʻana kēlā wahi keiki i hana maila, a ʻo ka hewa hoʻi ke noi ʻana mai nei i ka iʻa a ke aliʻi. A pili ua wahi ʻeuʻeu nei ma ka iho o ka waʻa, nānā akula ʻo ia i loko o ka waʻa, ua hele komo ka waʻa i ua mea he nui o ka uhu, mai mua a ma hope ka piha i ka iʻa. A laila hoʻohele akula kēia a loaʻa ka niau o ka waʻa, ʻo ka paʻipaʻi ihola nō ia o kona mau lima mai mua o ka waʻa a hala i hope o ka waʻapā. Pēlā nō mai hope o ka waʻa a hōʻea i waena. Ia wā, hopu ihola ʻo ia i ʻelua uhu ʻula, a holo akula me ka māmā. ʻO kānaka hoʻi kēia o ka waʻa, hoʻōho aʻela i ka lilo ʻana o ka iʻa i ua wahi keiki nei. Lilo ka iʻa a ke aliʻi i kēlā wahi keiki ē! Aia lā ke holo lā, he keu kā hoʻi kēlā ke keiki hoʻokano nui wale o ka hele ʻana mai nei a hau iho nei ka iʻa a ke aliʻi. Kainō paha he noi hoʻomeamea wale nō kāna o ka mīʻoi ʻana mai nei me ke mele. Eia kā, he hau maoli nō i ka iʻa. ʻO kahi kanaka hoʻi o lākou, he māmā lā i ka holo i mua o ke aliʻi ʻo Lokoʻino, a hōʻike akula iā ia ma ka ʻōlelo ʻana aku, ʻAuhea ʻoe e ke aliʻi, ua lilo akula ʻelua uhu o ka waʻa o ke aliʻi i kēlā wahi keiki ʻuʻuku, aia lā ke holo lā. Pane maila ʻo Lokoʻino. Hala aku a loaʻa ua wahi keiki lā, kāʻili ʻia ma ka iʻa, a pepehi iho a make ua wahi keiki lā. Lawe aku i ka lua ʻōlohe, Kiolo aku i lalo, a na ka ʻōlohe ia e holehole mai i kona mau wahi iwi liʻiliʻi a pau. Loaʻa ka makaʻu lawaiʻa a ia poʻe. ʻO ke alualu akula nō ia ua wahi kanaka nei a loaʻa ua wahi ʻeuʻeu nei o ke kualono o Haleakalā. Lālau akula ke kanaka iā ia ma ke kī poʻohiwi, paʻa kēia, kāʻili ʻia aʻela nā iʻa, A ʻo ia nei ʻumi ʻia ihola ma ke kani ʻāʻī a lele ke aho, e like me ke ʻumi ʻia ʻana o ka puaʻa. Lawe akula ua kanaka lā i ke kino o ua wahi ʻeʻepa nei o Haleakalā a hōʻea i kahi lua moka. Kiola ihola ko ia nei he ana, a laila hoʻi maila ua kanaka nei a hōʻea i ka paena waʻa o ke aliʻi. Hahaʻi akula nō hoʻi nā mea a pau āna i hana ai ma luna o kahi keiki. ʻO kahi kōkoʻolua hoʻi o ua wahi ʻeu nei o ke kualono, iā ia i ʻike i ke ʻumi ʻia ʻana o kahi aikāne āna, uē ihola ʻo ia. Uē helu maoli aʻela kēia ma ka ʻōlelo ʻana. Auē, make kuʻu aikāne, ʻaʻole nō paha au i kala ʻōlelo aku ai iā ʻoe e ke aikāne, he aliʻi huhū, he aliʻi pī, He maʻuʻa, he ʻino, hoʻopaʻakikī nō naʻe ʻoe i ka hele a laʻa kou make lā e ke aikāne. Akā ʻaʻole naʻe ou poina i kauoha mai ai iaʻu. Aia a ʻike au ua make ʻoe, e kiʻi aku i kou kino a huki komo i loko o ke kai, a laila ola hou ʻoe. Ma ʻaneʻi hōʻea mai kāua i kahi lawai o Kamakamahiʻai no kēia pule aʻe a waiho hoʻi kākou i ua wahi ʻeu nei o Haleakalā ma ka lua o nā ʻōlohe, e like me kāna e ʻike aʻe nei. ʻAʻole i puehu.